Mijang Karbeng Long Ronghang constituency ki parlo Borthoiso Rupsing Timong arong Amekar Khorsing Ronghang Therea Chiklo ni phai hini themanar ni pen non puan ta theglong ledet Khorsing Ronghang alangli inglong RP alangli me hai kachiboy kidun lapen Ajok ke alangli akorte Ahem babu Ronghang Ahem si boha sang iglo bangso boha kisang Ahem hem thengsonga longpen Ajo por phai sia dap apora longpen avedet bangtong ke pondet lo ne mate Manghu mangram tom kidam taba redlo ne putek thedlo lasi achora rub akorte muti Atum ke Manghu Prong lo lasi badua bang phu bang phile theglong pusitame bangso a number long birtana ki pg Aphan chuning riglo a number lake 9954946228 lapen isi banke 6026629446 Adam don rap duton ta mane ni dipisar Khorsing Ronghang ngbegat lapen haladak ni lokki long nangdun amat anong be alang bang ju than lo apok soret amat ke hadak camping song hem pilong dam lo sangam lo amat hala ni pinu bang pi ume pak pidam ampa ke pa kang lang jadang pakai anong be tan itum long nang dudun lah hala ni lokki boy lah lapen ada bang dudun pe ke alang bang sam ang pun ko ni pinu bang ko umam tu angko pilam tu lo be det ama bang tong pon de lo ne mate ha me thang tong tham tum tong bang pon de lo ne mai tu mang ke ciri bom lo me thang aron ajutang anta sanglang anta tum di dam lo nonta ku di bom ta no anta theng de la ke ching tha dian tum amala ti nang ni tum na hok le du pusta mo hala da li tum theklong sita na hok le theklong tan nang biar tai ka